Mommamedi re ke le ke nkgono wa bokamoso ke tsebe ho tla kwala taba ena. Nkgono ya ba motho enwa o bua ka bokamoso jwale a sa bua le moahisani wa hao. Ya ntate thuso. Ho tloa mono mo mohaisane ka ntsa bua le ena teng go bokamoso o toropong ke ha mme wa bokamoso a kena ho tsolata bokamoso sekolo a go tso mmatla sekolo a tsena so sna bana sekolo ke ha mme ngwana ha bua le ena a motsa gona bokamoso ke mang o batlang ke ha bolela go o toropong o na le bokamoso teng ha qeta a dropa phone Mama mo re nka ntsha re tsamaya re nka taxi re tsamaya police station. Ha re fihla police station ntse re phethela maponisa gona re tlile ka eng ke ha motho na founa hape. Ya ba le ponisa le nka founu ena le botsa motho ena gore monna tlisa ngwana ka ke batla ngwana ka go etsahalang ka ngwana ka go wena mo a go batla 50,000 ke a mokolota 50,000 wena nkgono nna ke mokolota 50,000 leponisa la a qeta a drop a tuna hape ya tshwara ke leponisa ile ha lena la pele le dikgakantse le re ke ntate wa ngwana ha sa le tshwara leponisa ke ha motho ena a re ha re sa buse 50,000 ha re mo thola bokamoso a dropa hape ka moramo ba maponisa re ngola statement se ditse mo maponisa a ile hore ba ka ngwana ba re isa ka matekisi le ka bo 6 ya ka matekisi ja go ka bona le bona ba le ka gore ba treka founu ena motho na ha a ntse re founu la batla ga re batla ditšhelete tseo ha qeta bua wa itima maponisa motho na o rena gona around ho lona mona o ka bona o pela bo o pele maphaka motho o haufi le lona motho na ntse nthina ya ba re maketse fela he jwale nkgono mpolelle he jwalo ka re nka taba ena re a le yona na ka ha ntso etsala mehlolo ena kaofela le ile la ba le sona sebakanyana kapa motsutshunyana wa hore ha ba ntse ba le batla ditšhelete le kgone ho bua le bokamoso mme wa hae o buile le ena ka la boraro a re ha ba le dikgokopa o ka ba ntsha ke bana ba dula ba re baza fela bona re founa le nna ka la boraro motho na bua re ke kopa ho bua le bokamoso ke tlo na ngwana ka o tena ntse a le teng ba mo file founu mme wa hae a bua le ena ha bua le ena mme wa hae ke ha bokamoso a re ke ena mme wa hae a utlwa gore ha re botsa mme ha re voice ke ya ngwana ka tja itse a re bokamoso o buile ka la re mama fa Nigeria na tšhelete ya bona go hopotse ke batla go ka hae no hae a motsa gona bokamoso o ntse o jana a re ba mphile dijo se o no jana ntse ke ja mazimba ile ba ke ha qetela ho bua le bokamoso ka qetela ho bua le yena ya ntate le ka re huile hata makgwa a bo mfundile ka papitori ke tsebe hande ba se ke le hae le se di tsala di police station ha re kwale ngwana teng mona bana maponisa a tshwere ka thata jwa ngwana la tseba jwang gore ngwana ke yona o saile ke bona mo ke jure ile re ha ntse go tiditse ka la bo raro ka la bone ka la bona ntse ke ditse ka tla bona huile ha tla mme wa ngwana le leponisa la tsala ba tlo nkuka o le ha jo ba thola ba thotse motho o de tutse go kopa ile mapasa go kopa o to bua le mme wa ngwana ba le jale mo le go na ba ba fihle ba nkuka ba re ke ba ise go ntate
a neng a ntse a re thusa ka dikgotla go etsa go tsenya difestere mona lapeng. Ntate Thusi. Ya mme ke mme wa bokamoso a skisi mme wa ka. Ntate Thusi ntate le ponesa o la tla ho nna mpotsana ke tseba ntate Rapule nna. Pelo ska ba bitsa ka batho ka mabitso. O tlile nna mpotsa ka ntate ona ke mo tseba na. Ka ntate le ke mo tseba o kila re sebeletsa la temmane le. Ntate le re la bothata ba gizara hae. Ntate le o tlile tlo go thusa ka gizara a re batla 150. Ka mo pile yona 150 ya hae. Ga bana le bothata ka motšhini wa gone o hlatswang ga di ka ntate le a tlo go thusa le ka motšhini a mpatsa 150 hape. Ke mo patetse yona 150 enono ya ba ke qetelane le ntatong ya ba ntate le ponesa ka tla le ena ntlong ga tlo lata mme wa ka a risa go ntate re tsebisitseng ntate o na le ntsenketso ena. Ntate o ha re fihla ha hae re mo thola a le siyo mara re na le di-number phone tsa hae. Ke mo ga mo founelang a re fa direction a ntate o na ntsenketso ena na. Ntate le ponesa ka mokgwana director ka teng a thola gore ke masaete a tsebang moo. Ntate le ponesa a nkgutlisetsa police station yena a tswa le maponesa a mang go tsamauwa hua go ntate o. Ke mo ba thola ntate o teng ha ba mo thola ba mmotsana bokamoso o kae. Ntate yona a ba go bona o tla ba isa mo bokamoso a leng teng. A re bokamoso ka mokhukhung ka Phokeng ka monana ke pela lapeng mo. Ha o fitlhiwa mokhukhung ba thola mokhukhu o notletswe maponesa a raya mokhukhu na ba tshwatla ba o searcha ba thola ha ba thole motho. Ba re he monna ntsha ngwana re batla ngwana. Ya ba ntate ha bu ke mona maponesa a mo shapang ka mokhukhu ka mo ba o ska wa bua ditaba tseo. Ha qetile ntate ba re ha re mo bokamoso ke misitseng teng. Ntate ba mo kenya koloi a tsamaya a ba isa Hibeke mo nono. Hibeke ke flatheng mo maponesa la ta go re lata ba lo mpontsha mo ba fumane mmele wa ngwana ka teng. Ke danting site mo nono go feta dikgomo fela ka mo ha ona matlo ha ona ne se ke masaka ka mo. Ba fihla ntate na maponesa ha fihla mo ba mo tsa gore monna wa bona re hlatheng mo ha ona matlo. Ntate na dumela gore ke a bona mo re teng ngwana o teng hona ona mona. Ke mo ba thowang ntate na ba tsamaya ka maoto ba thosetsa ha menyana tlase sekontiri mo. Tela metsi mo ba thola gore Jose ke nana ke mo teng mo ba thola ngwana ka teng a phuthetse ka Jose eo teng. Ke a bona go phahamenyana ke sekontiri ngwana o na le tsatsinyana gore ngwana a fitlhe mo ka re ba mo rotse a ba thibua ke stompo sa sfat. Ha ntle nna o ya ka mokgwa ke boneng ka teng ka bana ba hlile ba batla mo lahlela ka metsi. Gobane o thubue ke sfate seo mo ya ba ngwana o brika teng mo. Ke mo ngwana ka thotseng teng ka 2:30 a sa thotse. A ntse a apere uniform ya hae. A ntse a apere uniform ya sekolo. Ha no mo qetela o mo qetetse neng wena? Mo mamedi ke kwala hona mona. Askisi mme wa bokamoso. Mo mamedi taba ena ke itse ha a gore ke fumane mme wa bokamoso o ko utlwe bohloko ha motho wa nka ngwana o a fela. Ha ba qetile ba iketsa batho ba setjhaba se seng sa udimo kwana Afrika, motho a ba bitsa lebitso la setjhaba a re ke setjhaba se itseng ha motho a etsa diketso tsa hae.
ha motho a etsa diketso tsa hae nako ngwe tšhentšha le lentswe nako ngwe tšhentšha le puo e le Mosotho a bue ka puo ye nngwe gore hobane a batla o lahlehisa mohlala wa ketso tsa hae ke ha bo bokamoso mona ke ne ke bua le mme wa bokamoso ke ne ke batla fela o tlo utlwa hore na ngwane eno wa bophelo ba hae ebile bophelo bo tsamaileng jwang ba mo qetetse ya sekolong ba mfumana a se a hlokaetse a lahletswe mono mo a lahletsweng teng a lahletswe mono mo a lahletsweng teng ke rata o leboa maponesa ka tshebetso ya bona entle ba batsehang e ba yentseng ka mona ka Welkom le sebeditse le ntse mosebetsi o motle ke itse ke tshware taba ena ke tle ke kope batswadi ba na le bana ba dilemong tseo batswadi latang bana ba lona kapa etsang bonnete ba hore ho teng motho e moholo mono hle ha o latuwa bana dikolong a skisi mme wa ka ke kgaotse ona mona tabena hoba mme o sa hloleha ho bua bokamoso robala ka khotso fela o ske wa phomola mono ka ruli bitla leo ho fitlela nyewe ena e felella le khotla la dinyewe le dia kahlo